hari ini saya mau mengungsi tentang siapakah kita. Sudah selama 3 minggu sudah belajar siapakah Tuhan. Siapakah Tuhan? Yang pertama, Tuhan ialah Tuhan kita. Tuhanku. Dia Tuhan kita sendiri, pribadi, dan sekali semua alam semesta, semua bangsa-bangsa. Dialah Tuhan. Dan yang kedua, siapakah Tuhan? Tuhan dialah Tuhan yang memberi. Semua Tuhan punya, so Tuhan memilih orang untuk memberi. Itu sebab ketika kita menyenangkan hati Tuhan, kita ada iman kepada Tuhan, kita sudah siap pandai untuk mengurusi semua Tuhan punya, dan Tuhan kasih kepada kita. Yang ketiga, siapakah Tuhan? Tuhan ini keselamatan kita. So Tuhan melindungi kita, menjaga, dan Tuhan senantiasa menolong kita. Itu sebab apa-apa keadaan kita menghadapi, ada waktu sakit, ada waktu tidak ada duit, tidak ada itu keadaan macam selamat, tetapi kerana Tuhan ada selamat. Kerana Tuhan ialah keselamatan kita. So jangan takut. Orang yang takut kepada Tuhan tidak dibinasakan. Pasti diberkati, dimenyertai oleh Tuhan. Dan hari ini tentang siapakah aku. Ini penting. So dalam ini bagian ada 3 bab. Yang pertama, kita adalah Bani Abraham. Bani Abraham bermaksud keturunan Abraham. Yang kedua, itu kita adalah pelayan seperti petani. Kita itu bekerja macam seperti petani. Apa ada itu erti maksud di dalam kita akan belajar tentang hari ini. Dan yang ketiga, kita adalah pelayan seperti pengurus yang menjaga keuangan Tuhan. Nah, ini hari Minggu kita akan belajar. So hari ini pagi kita adalah Bani Abraham, keturunan Abraham. Kita akan belajar pada hari ini. Abraham sudah tinggal dulu ribu-ribu tahun lalu. Dan macam mana kita boleh menjadi keturunan Abraham? Abraham itu orang Yahudi. Macam mana orang Korea, orang Malaysia, Indonesia boleh menjadi keturunan Abraham? Ketika kita menjadi keturunan Abraham, maksud apakah itu? So sebagai Bani atau keturunan Abraham, bagaimana kita harus hidup? Itu kita boleh belajar ini pagi. Oke, yang pertama Kejadian 12:1. Mari kita baca sama-sama. Jadi go. Berfirmanlah Tuhan kepada Abraham, pergilah dari negerimu dan dari sanak saudaramu dan dari rumah bapamu ini ke negeri yang akan kutunjukkan kepadamu. Untuk menjadi keturunan Abraham, yang pertama kita harus pindah. Kalau kita tidak pindah, tidak boleh. Ketika kita diangkat, anak angkat oleh orang lain, apa yang berlaku? Kita harus pindah rumah. Seperti begitu, untuk menjadi keturunan Abraham, kita harus pindah seperti Abraham sudah pindah.
So, bagaimana Abraham pindah? Melalui gambar di sini kita dapat melihat ini kampung Abraham. Dia tinggal dulu. Ini kampung Abraham, Ur, Kaldea. Dan Tuhan panggil dia untuk jalan. Dan Tuhan memimpin dia, bukan dia saja, itu papa juga keluarga dia untuk pindah ke Haran. So, mereka pindah untuk mengikut Tuhan. Karena ini tidak boleh langsung pergi ke sana. Ini padang gurun. So, susah tidak boleh pergi. Itu sebab Tuhan panggil dia dulu di Haran. Dan masalah itu, yang pertama mereka ikut Tuhan, panggilan Tuhan. Tetapi mereka mau tinggal di sana terus, Haran. So, mereka tidak mau pindah lagi, sekali pindah cukup. Tetapi Tuhan memanggil lagi Abraham, dan pada waktu itu Abraham dan Lot saja mereka dapat pindah ke tempat yang Tuhan tunjuk. So, pindah-pindah, ada tempat kita harus pindah dari mana dan pergi ke mana. Kita dapat belajar daripada Abraham. So, Abraham untuk pindah yang pertama, kondisi itu harus mendengar suara Tuhan. Untuk menjadi keturunan Tuhan, mesti mendengar firman Tuhan. Kalau kita tidak boleh mendengar suara Tuhan, kita tidak boleh pindah, karena kita tidak tahu di mana kita harus pergi. Itu sebab kita harus mendengar untuk mempunyai perhubungan, mesti mendengar. Itu kalau tidak mendengar, di antara istri suami pun cari susah. Di antara ibu bapa dan anak-anak pun susah. Tidak ada itu berkomunikasi. Macam mana boleh memahami apakah kehendak orang lain, itu tidak boleh faham. Itu sebab di sini yang pertama itu berfirmanlah Tuhan kepada Abraham. Ada orang percaya, ada orang cakap begitu, Tuhan diam kepada saya. Ada orang yang susah mendengar daripada Tuhan. Kenapa? Karena mereka jauh daripada. Mereka tidak rindu untuk mendengar. Itu sebab jangan sesuatu tunggu-tunggu sehingga Tuhan berfirman. Kita harus rindu untuk mendengar suaranya, dan rindu untuk mempunyai berhubungan dengan Tuhan. Boleh dengarkah? So, Abraham dapat mendengar apa? Pergilah dari negerimu dan dari saudaramu, dari rumah papamu. So, dari di sini kita dapat melihat tiga dari. Dari satu, dari negerimu, yang kedua dari saudaramu, yang ketiga dari rumah papamu. So, dari kita harus semak diri sendiri. Tuhan memanggil kita dari mana? Dari mana? Dari kehidupan duniawi? Dari hamba keuangan? Dari hamba nama besar? Dari hamba dunia? Kita harus cek diri sendiri, dengar daripada Tuhan. Kita harus pindah dari mana? Dari mana? Kalau kita tidak pindah, tidak boleh menjadi Bani Abraham. Ketika kita betul-betul memahami kita harus pindah dari mana, dan baru kita boleh pindah. So, dulu semua orang macam hamba-hamba dunia, iblis, orang tipu.
itu iblis yang tipu. Tetapi melalui Yesus Kristus kita sudah pindah kepada Tuhan Yesus Kristus. Itu sebab kita menjadi hamba-hamba Tuhan. So di sini kita harus pindah dari dunia atau iblis ke mana? Ke negeri yang akan kutunjukkan kepadamu. Ke mana? Abraham tidak tahu harus pergi ke mana. Itu sebab Abraham tidak tahu di mana harus pergi. Tetapi ke tempat itu di mana-mana Tuhan tunjuk, di mana-mana Tuhan tunjuk. Itu sebab kita harus itu memahami daripada Tuhan. Karena kadang-kadang macam begini, bermula dari Ur sampai sini, dan Tuhan panggil lagi. So ada orang panggil terus pergi di sini. Dan ada waktu Tuhan macam panggil lagi, pindah lagi. Macam Tuhan itu bukan macam Tuhan satu kali saja cukup cakap. Tuhan bukan Tuhan yang satu kali cakap. Tuhan terus cakap, terus cakap. Itu sebab kemana kita harus pergi, kita harus terus mendengar daripada Tuhan. Untuk menjadi Bani Abraham, yang pertama kita harus mendengar suara Tuhan, dan kita harus pindah dari dunia kepada Tuhan. Kita harus pindah, dan kita harus terus mempunyai apa? Perhubungan. Kita harus mendengar daripada Tuhan. Dan Kejadian 12:2 saya akan baca bagi semua. Aku akan membuat engkau menjadi bangsa yang besar dan memberkati engkau serta membuat namamu masyhur, dan engkau akan menjadi berkat. Ketika Tuhan memanggil kita, ketika kita sudah mendengar suara Tuhan, ini maksud Tuhan ada rancangan luar biasa bagi kita. Rancangan untuk menjadi Bani Abraham, mesti tahu apakah rancangan Tuhan. Banyak orang, saya ada rancangan sendiri, saya mau buat ini, buat itu, saya mau buat ini selama saya hidup. Macam rancangan ada pribadi. Tetapi ketika kita dipanggil oleh Tuhan, ketika kita menjadi Bani Abraham, bermaksud Tuhan ada rancangan bagi kita. Di sini God has a big plan for me than I have for myself. Tuhan ada rancangan lebih besar untuk saya daripada rancangan diri sendiri. So Tuhan ada rancangan lebih besar, lebih besar. Banyak kali itu orang percaya tidak tahu rancangan Tuhan. Hanya just mengikut Tuhan, mengikut acara, mengikut saja. Saya just ikut apa itu, apa keadaan apa saja saya ikut Tuhan. Itu pun luar biasa. Tetapi kita harus memahami apakah rancangan Tuhan. So tidak tahu di mana kita harus pergi. Ketika kita tahu rancangan Tuhan, itu sebab terus kita harus mendengar daripada Tuhan, apakah rancangan Tuhan yang besar, apakah rancangan Tuhan, dan sekarang apakah rancangan Tuhan. So kita harus mendengar terus daripada Tuhan untuk betul-betul tahu di mana kita harus pindah. So rancangan Tuhan apakah itu di sini? Yang pertama, untuk menjadi bangsa yang besar, bangsa yang besar. Kita harus berpikir Abraham pada waktu itu ada seorang istri saja, dua orang saja. Tetapi rancangan Tuhan pada waktu itu, Tuhan mau menjadikan Abraham, melalui Abraham macam bangsa yang besar. Itu rancang. Macam mana? Itu Pastor Lidi boleh fikirkan, Anda boleh jadi itu ketua satu bangsa besar. Ya, kalau jadi begitu luar biasa, betul.
Dan macam begitu, pada waktu itu untuk Abraham, itu rancangan Tuhan begitu besar. Kita semua memahami apakah itu bangsa yang besar. Yang pertama itu itu Israel. Israel dapat keluar daripada Abraham. Dan yang kedua, ini bangsa besar rohani itu kerajaan Tuhan. Kerajaan Tuhan. Ini sudah jadi kerajaan Tuhan melalui Yesus Kristus. Semua orang yang percaya kepada Tuhan, bukan sekarang saja berapa orang? Oh, kita tidak boleh kira. Kalau daripada itu Yesus Kristus sekarang selama 2000 tahun, berapa orang percaya kepada Tuhan? Lebih banyak, lebih banyak. Dari sekarang sehingga Yesus datang lagi, berapa orang akan percaya lagi kepada Tuhan Yesus? Wow, ini rancangan Tuhan. Rancangan Tuhan begitu besar kepada kita, untuk kita. Dan bangsa yang besar juga. Dan yang kedua, memberkati engkau serta membuat namamu masyhur. Namamu masyhur. Tuhan mau memberi kepada kita nama besar. Nama besar. Ketika kita melayani, mengikut Tuhan macam seperti orang macam miskin ke, macam tidak dihormati di dunia. Tetapi ada orang dihormati juga. Tetapi semua orang tetap mengikut Tuhan. Ketika Tuhan Yesus Kristus datang, apa yang ya, kita akan dapat mempunyai nama sangat besar. Nama kita boleh ditulis di mana? Wow, itu tempat yang luar biasa. Nama kita akan jadi besar. Yang ketiga, engkau akan menjadi berkat. Wow, kita mau banyak orang percaya. Itu rancangan Tuhan pribadi, mau diberkati. Tuhan berkatilah, berkatilah. Berkatilah, berkatilah. Sebenarnya Tuhan sudah memberkati banyak. So, untuk diberkati terus, apa kita perlu buat? Kita harus hidup sebagai berkat. Berkat. Kalau kita hidup begitu, apa yang berlaku? Wow, berkat akan jadi lebih besar. Kita dapat diberkati lebih. Dan kita boleh hidup sebagai berkat lebih. Ada orang cakap saya tidak ada banyak. Ada orang cakap saya ada banyak. Siapa yang lebih senang untuk menjadi berkat? Orang ada banyak. Itu susah menjadi berkat bagi orang lain. Lebih susah. Kerana mereka ada banyak, itu sebab mereka mau berkumpul lebih. Tetapi orang yang ada sedikit saja, saya itu ada sedikit saja, bolehlah pakai, boleh tolong, boleh pakai untuk Tuhan. Dan Tuhan melihat bukan itu berapa banyak, itu quantity, ini Tuhan tidak melihat. Tuhan melihat apa? Quality. Orang kaya memberi banyak dan orang miskin memberi semua, walaupun kecil. Siapa yang lebih nilai kepada Tuhan? Orang yang miskin memberi ini koin yang kecil kepada Tuhan. Ini lebih besar. Ketika kita memberi, memang itu ada tujuan untuk menjaga gereja atau untuk menyokong pastor dan untuk melayani, ada banyak tujuan. Tetapi kita harus memahami, ketika kita memberi kepada Tuhan, bukan kepada gereja, bukan kepada itu pastor, bukan itu untuk bayar sewa. No. Itu sebab ketika kita memberi, kita harus yakin kita memberi kepada Tuhan. Tuhan menerima apa yang kita memberi. Dan gereja itu pemimpin ada hak atau tanggung jawab untuk mengurusi keuangan Tuhan. Itu sebab itu ada tanggung jawab
bagaimana keuangan ini gereja sudah masuk, pakai macam mana untuk sokong pastor dan bayar sewa dan untuk memberkati lagi orang lain. Itu gereja memakai keuangan Tuhan pun. So mesti takut kepada Tuhan untuk menjaga keuangan gereja. So ada satu gereja di Malaysia. Itu gereja itu bukan gereja Malaysia, ini gereja Korea. Gereja Korea. Dan ketika gereja dikaya, mesti cuma memberi banyak. Tetapi ketika gereja disusah, tidak suka itu pastor atau pemimpin-pemimpin. Dan ada orang cakap, di Korea pun ada orang macam begitu. Cakap apa? Saya memberi kepada gereja semua, persepuluhan dan pemberian semua, saya mau kembali lagi. Kembali lagi semua. 10 tahun saya ada sini, 10 tahun saya akan apa yang saya memberi, silakan pulang lagi, kembali pulang lagi. Saya mau pindah gereja. Mungkin yang itu gereja ada tanggung jawab karena tidak menjaga keuangan Tuhan betul-betul. Itu sebab cuma mungkin boleh fikir begitu. Tetapi lebih penting itu ketika kita memberi di gereja, kita harus memahami kita memberi kepada Tuhan. Tuhan menerima. Haleluya. Ya. Tuhan menerima dan Tuhan memberkati. Bukan gereja memberkati. Jangan itu fikir saya memberi, itu sebab gereja harus memberkati saya. No. Itu salah kira gereja boleh memberkati kalau miskin, kalau susah hidup boleh. Tetapi itu bukan itu macam pemikiran begitu. Kita memberi kepada Tuhan. Dan gereja harus memakai keuangan Tuhan menurut kehendak Tuhan. Inilah keuangan gereja. Dan cuma mesti ada sikap macam begitu ketika kita memberi. So yang penting kita memberi kepada Tuhan. So di sini rancangan Tuhan ada 3 besar rancangan Tuhan. 1, Tuhan akan memberkati keluarga Anda, bangsa besar. Yang kedua, Tuhan menjadikan nama Anda besar. Dan yang ketiga, Tuhan mau memakai Anda sebagai berkat Tuhan kepada semua bangsa-bangsa. Inilah rancangan Tuhan. Inilah semua keturunan Abraham harus mempunyai iman. Begitu. Dan ayat yang ketiga, Kejadian 12:3. Saya akan baca. Aku akan memberkati orang-orang yang memberkati engkau dan mengutuk orang-orang yang mengutuk engkau, dan olehmu semua kaum di muka bumi akan mendapat berkat. Sebagai keturunan Abraham, sebagai bani Abraham, itu berkat Tuhan. Di sini kita dapat melihat berkat Tuhan ini, Tuhan senantiasa menyertai kita. Tuhan menyertai kita. Di sini ada satu gambar. Tidak boleh gambar sekarang. Gambar ada di sini. Asika. Kenapa ada Asika? Negara itu Asika seperti Bali tentara. Kenapa ada? Untuk melindungi itu negara. Asika senantiasa lawan bagi negara mereka. Tuhan itu tidak boleh berbanding dengan tentara, karena Tuhan lebih besar. Ketika kita menjadi bani Abraham, keturunan Abraham, ini bermaksud Tuhan senantiasa menyertai kita. So, ini bermaksud kalau ada orang tutup, biasa apa kita marah. Ini orang tipu saya, tipu banyak keuangan. Ini orang itu buat jahat kepada saya. Apa kita buat?
kita mau suka, lawan ke, macam pukul ke, mungkin dalam hati mau bunuh, bunuh orang itu. Kenapa sangat marah? Tetapi di sini firman Tuhan ayat 3 di sini kita dapat memahami Tuhan cakap, Tuhan akan menyertai, Tuhan akan buat apa? Mengutuk mereka. Karena mereka mengutuk kita. Wow, ini perjanjian Tuhan luar biasa. So Tuhan cakap, jangan itu buat jahat kepada orang lain, karena mereka jahat buat kepada kamu. Kenapa? Karena Tuhan sendiri akan menghukumi mereka. So Tuhan tidak membiarkan kepada anak-anaknya untuk membelaskan orang jahat, untuk menghakimi orang lain. Itu tidak senang. Kenapa tidak senang? Harus jadi jahat, harus hati macam keras. So Tuhan dia akan mengutuk kepada orang yang mengutuk kita. Tetapi bukan itu saja, Tuhan akan memberkati orang yang memberkati kita. Orang yang buat baik kepada kita, Tuhan memberkati mereka. Wow, inilah Tuhan kita. Inilah berarti kita sudah menjadi bani Abraham, keturunan Abraham. So Tuhan senantiasa menyertai kita dan Tuhan itu lawan untuk kita. Di sini Roma 8:31, as long as you know that God is for you, it doesn't matter who is against you. Kalau Tuhan lawan untuk kita, siapakah akan lawan kepada kita? Tidak ada apa-apa, iblis pun, keadaan pun, penyakit pun, dan apa-apa itu keadaan masalah pun tidak boleh mengalahkan kita. Karena Tuhan lawan untuk kita. Haleluya. Inilah perjanjian Tuhan yang diberikan kepada orang yang percaya kepada Tuhan Yesus. Dan yang keempat, ayat 4, lalu ketika Abraham mendengar tentang panggilan Tuhan, tentang itu rancangan Tuhan, apa Abraham respon kepada Tuhan? Lalu selepas Abraham mendengar semua daripada Tuhan, pergilah Abraham seperti yang difirmankan Tuhan kepadanya, dan Lot pun ikut bersama-sama dengan dia. Abraham berumur berapa tahun? 75 tahun ketika ia berangkat dari Haran. Di sini kita dapat memahami bahwa ketika Abraham mendengar, dia tidak berbincang dengan itu keluarga semua, tidak berbincang dengan papa. Apa dia dapat dengar daripada Tuhan? Dia mendarat. Untuk saya juga, ketika Tuhan memanggil saya, keluarga saya, ibu bapa saya tidak percaya, so mereka itu marah kepada saya untuk percaya kepada Tuhan, untuk mengikuti. Tidak senang. Tetapi ketika saya mengikut Tuhan, dan Tuhan memberikan. Kalau ada berbincang dan itu memang kita menghormati ibu bapa, itu adik beradik, memang menghormati itu, tetapi untuk mengikut Tuhan itu hal lain. Kita menghormati ibu bapa dan ahli keluarga dalam Tuhan. Ini bermaksud apa? Tuhan yang pertama. Dan yang kedua itu layanan. Tuhan yang paling penting kepada kita. Abraham ketika dia mendengar, langsung dia mendati. Bani Abraham, walaupun rancangan Tuhan begitu besar, begitu baik, Tuhan menyertai kita, tetapi sebagai bani Abraham, kalau kita tidak mentaati perintah Tuhan,
tidak akan berlaku apa. Yang penting itu kita harus mengikut Tuhan, mentaati, sangat penting. Ketika kita mendengar dan kita ada iman, dan baru kita betul-betul dapat mentaati kepada Tuhan. So Abraham, dia mendengar, dia terus mentaati. Walaupun ikut, walaupun umurnya pada waktu itu berapa? 75. Sudah tua, saya itu hampir 50, belum sampai lah, masih muda. Tetapi 75, macam mana dia boleh itu pindah, tidak ada anak-anak juga. Itu tidak senang. Tetapi dia langsung mengikut Tuhan. So di dalam kehidupan kita dapat melihat dia mentaati kepada Tuhan. Jalan-jalan tidak senang, tetapi dia mentaati. Nanti juga imannya ketika Tuhan suruh kepada Abraham untuk mengorbankan anaknya, seorang anak, tetapi dia mentaati kepada Tuhan. Berhentikan dia untuk membunuh anaknya, tetapi hatinya, imannya, bukan mendengar dalam iman saja, tetapi dia betul-betul mengikut Tuhan, mentaati. Begitu Abraham, iman Abraham begitu jadi kuat. So sekarang bagaimana orang boleh menjadi Bani Abraham? Galatia 3:28 dan 29 kita dapat memahami jelas di sini bagaimana kita boleh menjadi Bani Abraham. Dalam hal ini tidak ada orang Yahudi atau orang Yunani, tidak ada hamba, orang atau orang merdeka, tidak ada laki-laki atau perempuan, karena kamu semua adalah satu di dalam Kristus Yesus. Dan jikalau kamu adalah milik Kristus, maka kamu juga adalah keturunan Abraham. Keturunan Abraham ini Bani Abraham dan berhak menerima janji Allah. Untuk menjadi Bani Abraham, keturunan Abraham, itu siapakah ini? Apa negara? Orang Korea kah, orang Indonesia kah, Malaysia kah? Itu tidak penting. Orang Yahudi, orang Yunani, tidak penting. Atau orang itu hamba atau merdeka, orang kecil, orang besar pun tidak penting. Orang kaya, orang besar, orang itu miskin, tidak penting. Itu lelaki kah perempuan kah pun tidak penting. Lelaki perempuan pun tidak penting. Semua yang penting itu kita percaya di dalam Kristus Yesus. Kita adalah satu dalam Kristus Yesus. So ketika kita menjadi milik Kristus, ketika kita percaya kepada Tuhan Yesus, so kita mati sama-sama dengan Tuhan, dan Tuhan hidup di dalam kita. Ini Galatia 2:20. So kita sudah menjadi satu dengan Yesus Kristus. Itu sebab kita menjadi milik Kristus. Ketika kita menjadi milik Kristus, otomatis kita menjadi keturunan Abraham. So semua yang Tuhan sudah berjanji kepada Abraham, ini semua kita dapat terima. Kita ada hak untuk menerima semua janji Tuhan. So di sini kita dapat melihat apakah hal-hal yang kita harus buang sebagai Bani Abraham, apakah hal yang kita harus mengambil. Kita dapat melihat beberapa. Oke, yang pertama pikiran yang berbanding dengan orang lain. Ini harus buang. Oh, ini orang kaya, saya miskin. Ini orang bijak, saya itu bodoh. Oh, tidak bagus. Ini orang cantik, saya sedikit saja cantik. Tidak boleh. Jangan berbanding dengan orang lain. Pikiran kita harus pikiran yang harus buang. Buang itu berbanding punya, tetapi menjaga. Oke, kita harus mempunyai pikiran untuk menjaga orang lain. Ini menjaga
Bukan berbanding, tetapi mengasihi tak menjaga. Dan yang kedua, kasihlah keuangan ini. Kita hanya mengasihi kepada Tuhan saja. Kasih keuangan ini, keuangan hanya hamba kita saja. Yang ketiga, keuangan duniawi ini harus buang, dan kita harus mempunyai keuangan surga. Dan yang ketiga, percuma untuk ambil. Ada orang senang banget, terima percuma. Ketika kita beli barang-barang, ada banyak cakap percuma. Karena orang suka percuma. Saya pun suka percuma. Tetapi percuma untuk ambil itu pikiran tidak bagus. Kita harus buang punya. Kita harus bayar untuk ambil. Untuk ambil ini saya harus bayar. Inilah sebagai boni Abraham, apa yang kita harus buat. Siapakah Bapa angkat Anda? Mengapakah Anda berpendapat demikian? Bagaimana seharusnya hidup sebagai boni Abraham? So Anda boleh fikir, dan sebelum ini kita akan jumpa lagi untuk mengungsi soalan ini. Oke, Tuhan memberkati. Jumpa cepat.